Mae'n bore da, a dyma'r trydydd fideo yn y gyfres yma ar ran iechyd meddwl y lles. A heddi fe mae'n digwydd, dwi am siarad am y diwrnod sydd yn blaenau ni. Ym Nghaerdydd mae'n ddiwrnod digon diflas, mae'n bwrw glaw, mae'n dywyll, felly fyddwn ni ddim yn gallu ni iste allan fel ni wedi bod yn gwneud falle dros y diwrnod y diwetha. Ond hefyd, dwi am i chi feddwl am y diwrnod heddi. A un o'r pethau dwi'n wneud yn aml iawn i edrych ar ôl yn iechyd meddwl i yn lles i pan dwi'n gweithio adre, yn wedi o'r diwrnod fel hyn, yw rwy'n rhannu'r diwrnod mewn i ryw 4 neu 5 o'r hanner. Felly ddim meddwl am y diwrnod, yn ddiwrnod hir sy'n blaenau ni falle ar to-do list mawr, ond meddwl am heddi mewn rhannau bach. A wneud siŵr bod yr rhannau bach yna yn cynnwys pethau o rhan y gwaith, to-do list gwaith falle, hefyd rhannu pethau mewn iechyd meddwl. Dwi'n ceisio wneud gymaint o steps y gallai o fewn y tŷ, felly dwi'n trial wneud rhyw 500 o steps mewn bob rhan a un beth y llall. Ond rhannu'r pethau yna, fel mae yna bethau gyda ni sy'n edrych yn iechyd meddwl ni, mae yna rhannau allan ni'n y gwaith, a bod yna gymysg o wahanol weithgareddau. A mae hynny'n cadw'r meddwl yn effro, mae'n cadw ni'n eitha motivated hefyd, a mae'n gwneud y diwrnod deimlo bod ni'n cyflawni lot o bethau. Felly, rhannwch y diwrnod lan, rhannwch e mewn i'r rhannau, a wneud siŵr bod yn y rhannau hynny bod yna ddigon o weithgareddau gwahanol, ddigon o amrywiaeth, a mae hynny'n wych i ni gyd hefyd. Felly, diwrnod da i chi, a wythnos llesol i chi hefyd. Diolch yn fawr.